Ala, mira, aquí, coas túas primas. Ves, Cris, que ben, mira, mira, hola. Hola, hola. Que sí, que non te preocupes, que só son uns días. Ai, que pesada. Inés, así que aquí é a recepción, voume rexistrar tal cual estivese nun hotel. Sí, te cojo tu nombre, número y pongo el nombre de la planta. Chámase Cristina. Tratádema ben que está un pouco nerviosa. Eu voume de vacacións, cantos días pode estar aquí Cristina? Los que quiera. Y de hospital solemos llamar en cuanto ya empieza a estar recuperada la planta, se llama y si quiere dejarlo un poco más hasta que recupere del todo se puede dejar, y si no se lo llevan pa casa ya. Anda, mira que ben queda aí Cristina. Que necesite. E como decidistes chegar ata esta iniciativa dunha gardería de plantas? Pois a través de la gente. La gente nos lo empezó a pedir, tanto curarlas. É que me teño que marchar e dáme pena deixala soa, non? Sí, sí. Y también, ¿qué le he hecho a esta plaga? No, hacedlo vosotros ya. Y se quedan aquí y empezamos así. E cal foi o motivo, non sei, máis extraño polo que vola trouxeron? Esta planta, por exemplo, vino hace unos días por un ataque de gato. Ataque de gato. Sí. Primero nos vino porque el gato le meaba en la maceta, le dimos estas piedras, dejó de mear y luego encima le atacó. Le atacó tal cual que mira, Isto, ¿no? mordiscos y arañazos de gato por todos lados. Y se quedará aquí hasta que recupere. Esta chegou hoxe xusto, como ves, a maceta xa non é redonda, está apretadiña, apretadiña. En sí tampouco ten mala pinta, non ten plaga, non ten nada, simplemente que necesita medrar. Necesita expandirse. uns zapatiños novos, sí. Este, por exemplo, vexo que quedou peladiña, eh. Nada, quedou peladiña, pero bueno, ten un ápice pero de hai vida. esperanza. Sí, os filliños que ten por aquí han de sair, hai que ter moita paciencia cas plantas porque o que lles facemos agora ata dentro de 3 semanas un mes non vamos ver os resultados. Estoy cogiendo las flores que menos frescas están, porque estamos en una aplicación de lunes, miércoles y sábados para no desecharlas y no perderlas. O sea, dades unha segunda vida a un prezo máis barato. Sí, a mitad de precio. Ala, aí te quedas, Cris. Pois nada, nunha semaniña volve mamá, vale? Pórtate ben. Ala.